цо будзе наступного викенду презентоване у Коцуре у рамикох преслави значних ювилейох за тото место и нашу заєднїцу, дознаце од госцох у студию у першей часци стредовей емисиї Добри вечар, Войводино. По конєц емисиї годни сце патриц и цо ше случовало на тогорочним фестивалу Най ше нє забудзе, котри ше отримал прешлого викенду у Дюрдьове. Добри вечар, Войводино, на стреду на 20 годзин.